الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين مالك يوم الدين إياك نعبد ونستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Marilah kita kembali memulai taklim kita ini dengan mengucapkan puji syukur kepada Allah Ta'ala atas segala karunia-Nya kepada kita semua, sehingga pada saat ini kita kembali dapat berkumpul di tempat ini untuk menunaikan kewajiban-kewajiban kita di dalam beragama. Mudah-mudahan apa yang kita niatkan dan apa yang kita lakukan saat ini mendapatkan pahala dari Allah Ta'ala, sekaligus menjadikannya sebagai salah satu sebab keridhaannya kepada kita dunia akhirat. Salawat dan salam marilah kita haturkan kehadiran junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta keluarga beliau dan sahabat beliau dan orang-orang yang mengikuti beliau dengan setia hingga yaumil qiyamah. 7 kan? 8 kah? Pasal itu kah? Paslun ini satu pasal pada menyatakan barang yang mewajibkan mandi dan menyatakan fardu mandi dan segala sunnatnya dan makruhnya, dan menyatakan barang yang haram pada orang yang hadas kecil dan hadas besar. Ketahui olehmu bahwasanya mewajibkan mandi itu 5 perkara. Jadi bila ada yang 5 macam ini, maka wajib mandi janabat. Pertama, mati bagi orang yang Islam, lain daripada yang mati syahid. Jadi orang yang mati, orang Islam, maka wajib dimandikan. Kadangnya mandi seorang pang. Nah. Kecuali matinya mati syahid. Mati syahid itu mati perang, membela agama Allah. Nah, orang ini kada perlu dimandikan. Bahkan haram memandikan orang ini. Khusus tak, jadi langsung tak. Yang kedua, haid. Nah, jadi bila nyetuntuh haid, wajib mandi. Nah, berapa hari haid tak? Sekurang-kurang haid itu seharianan semalaman. Sepanjang-panjang haid itu 15 hari. Haid itu sucinya 15 hari paling banyak, paling pengaruhnya tuh, paling minimal. Bisa juga orang ini haidnya 7 hari, berarti masa sucinya berapa hari, seperti itu. Nah, ini ada khusus membicarakan masalah haid. Jadi bila nyetuntung haid, wajib mandi janabat.
Kemudian yang ketiga, nifas. Ini bibinian dia Bang Nela, air nifas. Nifas itu darah yang keluar sesudah simpun anak keluar setelah melahirkan. Nah, jadi pokoknya parut sudah kosong setelah melahirkan tuh anyar keluar darah. Nah, darahnya itu disebut darah nifas. Sekurang-kurang nifas itu satu lahzah. Satu lahzah itu secipratan. Sepanjang-panjang nifas itu 60 hari. Dan yang terbanyak itu 40 hari. Nifas deh. Bibinian ada nifas tuh kurang daripada 40 biasa. Jangan mencampaikan 40 dulu, padahal sudah tuntung, sudah nifas, wajib mandi. Sehari aja kan nifas bisa juga tuh. Atau securatan aja, ya nifas juga namanya. Setelah tuntung beranak, lalu keluar darah. Kalau keluar anak, ngarannya wiladah. Wiladah. Jadi melahirkan itu termasuk apa namanya termasuk apa? Janabat juga, harus melahirkan. Bisa aja setelah melahirkan tuh darah nifas tuh belum keluar lagi bisa. Beberapa hari dulunya keluar. Nah, pada saatnya imbah keluar nang anak itu tadi, ini wajib mandi itu. Meskipun belum keluar darah nih nifas. Jangan ditunggui keluar anak juhur hari kada sembahyang kada ada nifas lagi, asar hari kada ada juga lagi, maghrib kada ada juga. Inya biasanya imbah tuntung keluar anak lalu keluar darah, nah, itu darah nifas ngarannya. Tapi ada julung tadi antara. Nah, pada saat ada keluar tunggu sampai misalnya imbah maghrib beranak, beranak maghrib putih beranaknya, sampai isya ditungguinya kada keluar darah nih, nah darah nifas kada keluar, makanya wajib mandi untuk melaksanakan sholat isya. Itu, itu bahas bayang isya, lalu keluar sisanya itu deh, sampai ke subuh nggak maka ada kalau lagi sembahyang ke subuh itu kena dibahasakan khusus bibinian maka ada kitab khusus masalah itu. Tapi lalakiannya ya perlu jawabang tahu, jangan ditunggu kecuali nang langsung imbah keluar anak langsung nifas tuh biar aja sudah ada apa lagi itu ya tetap aja anu pengaruhnya tetap dalam keadaan janabat. Maksudnya ada antara waktu tuna dan talanggar tatabrak waktu sholat. Nah, seperti itu. Baik, lu lanjutkan. Keempat, wiladah. Wiladah itu kita melahirkan tadi. Nah, jikalau alaqah atau mudghah dengan tiada dibasuh sekalipun, walaupun misalnya orang ini mudghah dan alaqah. Mudghah itu apa namanya gumpalan darah. Misalnya anak orang ini di apa artinya keguguran, robok koret dan lain-lain, maka dia dianggap juga dalam keadaan junub, apalagi sudah berupa gumpalan daging. Nah, itu nah, maka itu dalam keadaan janabat juga ngarannya, dengan tiada dibasuh sekalipun. Yang kelima, janabat. Artinya
Janabat, dan janabat itu terkadang hasil ia dengan keluar mani pada tempat keluar yang beradat, yaitu zakar atau faraj. Nah, jadi biar kada berhubungan keluar mani lakian kah binian kah keluar, atau mimpi aja, atau karena dimain-mainakan, atau karena mahayal-hayal aja keluarlah mani itu, maka mereka itu dalam keadaan janabat. Atau keluar pada sulbi laki-laki atau taraib perempuan, sama ada keluarnya itu sebab bermimpi atau sebab menilik. Menilik apa? Mitihi. Lalu tahayal, lalu keluar. Nah, itu janabat. Nah, atau menyentuh perempuan, nah, janabat juga. Dan terkadang hasil janabat itu dengan memasukkan khasyafah zakar, atau khasyafah lah, kepala helmnya tuh, nah itu khasyafah tuh, kepalanya aja. Nah, atau kadarnya pada faraj mayat kah sama aja, atau binatang kah, atau ikan kah. Lalu lalakian cucukakan ke kambing kayak misalnya kan. Kada usah tapatak sebatangan, kepalanya tuh aja gin tapatak, biar kada keluar banyu mani, maka sudah janabat hukumnya. Nah, bibiniannya bang sama dipatak ya kalau nah lalakian mematak, artinya kada usah masuk sebatangan, kepalanya aja tuh gini sudah kepatak apa istilahnya. Nah itu sudah janabat, keluar atau kada itu sudah janabat di manusia atau mayat. Ada kalau kisah bahari mayat diperkosanya. Zaman Nabi ada gawian ke itu. Ujar orang ini, ya Rasulullah, ulun ini ganal pang dosa. Bisa kada diampuni, kada aja Nabi diampuni ya. Sebab besar dosa. Pas bekesahnya bahwa gawian ulun ini katuju mana kuburan bibinian tuh nah misalnya bengkeng bibinian nih ditabuk, dikeluarkan mayatnya tadi diperkosa, mayatnya tadi tuh gawian ulun dinya punya ratan hidup pada kawa kalau ratan mati hantamnya. Bepaling Nabi waktu itu, tarik Nabi, maka itu aja Nabi kan besar pada dosa nih, jauh sana kamu, ada sanggup mudianya Nabi menangisnya, menangis, buka ke padang pasir, berdoa di situnya, ya Allah, ulun tahu dosa ulun ini gana. Ulun datang lawan Rasul pian minta solusi, apakah ulun ini diampuni, ternyata Rasul pian aja menolak ulun. Kamana lagi ulun. Lalu Allah Ta'ala melihat kurang itu tadi, dipanggil Sidina Jibril. Ujar Allah, wahai Jibril, datangi Muhammad tenah, sampaikan salamku, takuni itu makhluk ampun Muhammad kan makhluk
lawan dua je takoni juga yang maampuni itu aku kah inya kah, itu aja ajaran ujar Allah. Turun Jibril, ujar Jibril, ya Rasulullah, Allah uluh salam lawan pian. Nah, alhamdulillah ini Adam kabar anukah anu jar ada karena datang ke sini Jibril. Iya, ini orang yang berdosa ini. Tuhan betakon mah teh ini makhluk ikam kah makhluk Tuhan kah? Nah, iya jenak Rasulullah ya makhluk Tuhan. Nang maampuni kah ikam kah Tuhan kah? Nah di situ Rasulullah akhirnya apa ngaruhnya beristighfar kepada Allah Taala. Nah, katakan orang itu diampuni oleh Allah Subhanahu Wa Taala karena dia bersungguh-sungguh hendak bertobat kepada Allah. Ini sampai Nabi itu ditagur oleh Allah Taala. Jadi sebesar apapun dosa orang, sebesar apa selama ada mensyirikatkan Allah Subhanahu Wa Taala itu, kalau dia istilahnya minta ampun dengan sungguh-sungguh, insya Allah akan diampuni oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Itu ya. Nah ini terkesah sedikit lah. Nah masalah memasukkan khasyafah tadi. Nah, dan jikalau dengan tiada sengaja dan tiada dengan ingin, jadi kada sing haja gen jenabat juga bae kada sing haja ulun bakami sapi bulur ulun bakami aja sekalinya sapi mundur buat tetap jenabat juga kada sing haja dan tiada dengan ingin, memang kada anu tanpa kepingin tenan tapi termasuk juga jenabat juga, dan tiada mengeluarkan mani dan dengan berlapis yang tebal sekalipun. Iya juga kalau ibu kondom misalnya dimasukkan kondom tadi kada jenabat nih jangan berlapis kada tetap aja apa namanya jenabat juga. Dan demikian lagi hasil artinya jenabat juga jenabat dengan melihat mani pada kain yang ia jua memakai dia. Misalnya kita nih kada sadar berisi tapi lihati ada banyu mani siapa nenek misalnya kan banyu mani kuah banyu mani asa kadadaan. Kalau kita melihat itu maka hukumkan saja bahwa kita dalam keadaan janabat juga. Kalau saya dipikirkan nih mani siapa ada aku aja maninya ya mani barang aja mani saurang meskipun mungkin mani orang tapi wain apa ya tak pakai cawat orang ulangnya pokoknya bila seorang memakai pakaian seorang ada mani situ anggap aja sudah bahwa itu adalah mani kita seorang. Nah kalau sudah melihat angka itu maka hukumkan bahwa diri kita berjanabat. Nah itu atau pada tempat ketidurannya yang ia buat manidurinya diranjang ada orang gitu uring ya seorang mimpi kada aja kok nih apa kada kenapa ada benyuman nih sini ya itu aku juga benyuman seorang ya sudah bermula pengenal pada mani laki-laki atau perempuan itu 3 perkara. Pertama dengan terpancar keluarnya jikalau sedikit pancaran sekalipun. Artinya keluarnya secara mencurat. Nah itu namanya
mani. Jikalau curatannya itu sedikit, ada lanjar. Kedua, dengan merasa lezat tatkala keluarnya, dan jikalau tiada apa tadi? Merasa lezat tatkala keluarnya, nyaman keluarnya tenang. Dan jikalau tiada terpancar ia sekalipun, meskipun kada terpancar, cuma merasa nyaman. Kalau lelaki itu biasanya pas keluar itu kan lintok. Nah, iya tak nyaman dahulu betul lintok. Mun kada lintok tuh bisa maasai pulang gitu. Ya. Sekalipun karena sedikitnya dan lazim daripadanya merasa lezat itu lamah zakarnya dan pecah syahwatnya, kemudiannya pada balik. Artinya setelah keluar itu keinginan kita untuk birahi itu turun atau lega kayak itu. Nah, berarti itu mani tuh berarti, meskipun kada terpancar, kada mencurat misalnya, apalagi mencurat tadi kan. Nah, ini tanda yang kedua. Tanda yang ketiga, berbau ketika basahnya, seperti bau tepung gandum yang sudah tercampur, yakni atau seperti bau putih telur. Jadinya karingnya itu seperti putih telur. Kenal aja kalau udah telah. Tahu aja dah. Jikalau tiada terpancar keluarnya dan tiada merasa lezat sekalipun, cuma kayak itu tandanya tadi, berarti iya juga. Maka apabila ketiadaan salah satu daripada sifat yang tiga itu, maka tiadalah wajib mandi, karena bukan ia air mani, hanya wajib membasuh zakarnya juga. Kalau kada tuh berarti mungkin yang lain itu, mungkin wadi atau mungkin mazi, ya kan? Kemarin itu sudah. Adapun hukum perempuan yang mewajibkan mandi itu seperti laki-laki juga, sama aja. Adapun fardu mandi yang wajib sebab haid dan nifas atau wiladah atau janabat, maka mandi itu dua perkara. Rukunnya nih, rukun mandi. Pertama, niat dengan hati, niat di dalam hati. Maka melafazkan niat dengan hati, maka melafazkan niat dengan lidah itu sunat. Membaca nawaitul ghusla li raf'il hadasil akbari an jam'il badani fardhan alayya lillahi ta'ala, itu ngarannya lafaz niat, hukumnya sunnah. Niatnya di dalam hati, hukumnya wajib. Kapan berniat? Nah, ketika air pertama sampai ke awak, mana pinak basuh bedahulu tasarah, hendak kepala bedahulu boleh, hendak kanan lalu kiri lalu kepala terakhir boleh, hendak makan betis ke atas boleh. Nah, pokoknya di mana pian menuangkan air, dan ketika air itu sampai ke badan, sampai ke tempat dibasuh tadi, di situ kita memasang niat. Misalnya kita kepala biasalah dulu lah. Nah, nawaitul ghusla li raf'il hadasil an jami'il badin fardhan alayhi lillahi ta'ala. Tuang.
Begitu sampai banyu tadi, di situ kita sahjaku mengangkat hadas besar atau mandi janabat, mengangkat hadas besar karena Allah Ta'ala impian dalam hati. Ketika pas banyu sampai, jangan sebelum sampai itu belum hasil niat, berarti kada sah niatnya. Bila banyu kada sampai tapi sian sudah ada dalam hati mengatakan aku mengangkat hadas besar tadi, maka belum sah lagi. Udah. Jadi pokoknya ketika banyu itu sampai, jangan jauh banyu sudah lewat ke sini hanya berniat makan nang kapalanya ini kada tabasuh berarti kada gugur janabatnya. Pokoknya pas cus datang banyu di situ pian langsung andak niat di dalam hati. Kalau lapas niat tadi berdahulu nih itu tadi nang nawaitun itu tadi. Nang nawaitun itu tadi nah, itu berdahulu. Nawaitu jepian kan? Lillahi ta'ala. Nah, begitu set sampai ke kepala sini, maka di situ pian mulai niat. Niatnya biar nawaitu raf'al janabati, kayak itu aja kan udah mati. Sahjaku angkat jabat, selesai sudah. Itu sudah cukup niat nang sekilas info itu tadi dah. Kalau fardu atas karena ta'ala misalnya kepanjangan, kada mahir, sahjaku angkat janabat sudah. Terus sahjaku mandi angkat janabatku sudah. Itu cukup aja sudah. Nah begitu niatnya. Kita lanjutkanlah. Kedua, dengan air serta rata jua, yaitu hendaklah diniatkan. Kedua, dengan air serta rata jua. Berarti yang pertama rukun mandi ini niat. Yang kedua rukun mandi itu adalah meratakan banyu. Artinya air itu sampai ke seluruh tubuh. Itu aja. Hendaklah diniatkan oleh orang yang haid, arfa'ul haidhi atau arfa'ul haidhi. Kalau hendak nang satu-satu haid mengangkat haid. Nah, artinya aku angkatkan akan haid dalam hati itu nang haid. Boleh memakai niat nang ini, cuma khusus nang paling bagus itu raf'al apa ngarannya al hadasil akbar sudah. Mau haid, mau nifas, mau janabat itu terserah aja sudah, karena boleh memakai niat nang umum tadi. Dan diniatkan oleh yang nifas arfa'un nifas, artinya aku angkat ke nifas. Maka diniatkan oleh yang wiladah arfa'ul wiladati, artinya aku angkatkan akan wiladah. Uja dalam hati pian kah. Dan diniatkan oleh yang janabat arfa'ul janabati, artinya aku angkatkan janabat. Maka niat yang terabdal daripada segala niat mandi itu yaitu, nah yang terabdal ini artinya kawa dipasang seberataan. Mana nawaitu raf'al hadasil akbari an jami'il badani fardan alayya lillahi ta'ala. Jangan bersambung Allahu Akbar sembahyang. Makanya dipanjangi lillahi ta'ala. Nah, sampaikan la lillahi ta'ala sampai banyu tadi. Sama kita sholat usolli fardal isya'i arba'a raka'atin mustabilal qiblati adaan ma'muman lillahi ta'ala. Allah
Allah, sambung. Itu lebih bagus. Jadi nawaitu raf'al hadasil akbari an jami'il badani fardhan alayhi lillahi ta'ala. Atau kayak biasa biar nawaitul ghusla li raf'il hadasil akbari fardhan lillahi ta'ala, atau akbari an jami'il badani fardhan alayya lillahi ta'ala, bisa juga. Jadi memakai niat yang umumnya aja sudah ada. Karena nawaitu raf'al haidhi, nawaitu raf'al nifasi, nawaitu raf'al wiladati. Karena begini Bu, setelah pian melahirkan, biasanya misalnya disambung dengan nifas. Begitu pian habis nifas, lalu pian misalnya berdoa, nawaitunya, nawaitu raf'al nawaitul ghusla li raf'il nifasi tadi, raf'il nifas tadi, maka kada angkat wiladah. Berarti mandi pulang lah wiladah bro. Iya, 2 kali mandi biar. Indah habis nifas sambungnya pulang haid. Ada kayak gitu. Beberapa sambung lawan apa? Sambung lawan nifas. Nifas tuntung haid pulangnya pas memang masanya haidnya. 3 kali mandi mun bebuju nang satu-satu kayak ini. Oh, manggetar tuh Bang Dago. Wiladah do jar. Wiladah. Ambil pulang seimbir. Nawai itu pulang. Apa namanya? Nifas pulang. Tontong. Haid pulang. Itu sekalinya kada sing aja laki pulang mantap. Aduh, hanya tuntung haid mandi kada belum. Kada kasabek kalawasan udah wiladah tadi sambung nifas 40 hari. Sambung haid 15 misalnya pulang. Oh, kada tahan lagi nang laki tadi. Haram kalau hukumnya tuh. Lalu 4 buting mandi. Ya kada usah tetap aja mandi, gabung aja dengan niat yang ini tadi, nawaitul raf'al hadasil akbari itu aja dulu. Sudah selesai, tangkat sudah seberataan. Tangkat sudah seberataan. Ya ada juga orang tuh yang cerewet benar, dipikih nih, teliti benar. Di satu-satu aja, ada mengajarkan kayak itu, satu-satu aja. Boleh lah, boleh. Imun banyak bajunya. Ya Allah. Maka habis tuntung jam 10 malam pulang. Oh jam 10 malam waktu isya. Oh mandi, emang gak letak dagu mandinya kayak gitu tadi. Wajibnya kan. Nah kalau tuntung, bu ibu kalau tuntung haid tuh waktu isya, maka pian mandi nang maghrib nang itu tadi nang maghrib nang pian lewati tadi wajib pian gawi tuh. Wajib tuh. Tuntung di waktu asar, maka juhur tadi wajib pian gawi. Meskipun juhur itu pian rahatan berhalangan tadi, rahatan haid masih. Jadi jangan sampai aku jadi juhur tadi masih haid, asar aja yang suci. Kadang-kadang juhur tetap digawi. Juhur yang tadi lewat, kadang juhur yang sama lambang, juhur yang tadi dilewati. Nah seperti itu. Sampai situ aja kan kita. Artinya rajaku mengangkatkan hadas yang besar pada sekalian pada badanku, fardu atasku karena Allah Ta'ala. Nah jadi diingatkanlah ibu-ibu dan bapak-bapak semua, kalau kita mandi janabat ini, ya kan? Nah, ini dihati-hati bujur, jangan sampai kada rata banyu tadi, kada sampai. Jangan sampai kada sampai banyu tadi. Dilipatan-lipatan pian, ini kan nang lamak-lamak tuh parutnya tuh kan kayak apa lipatannya tuh nang di pusat-pusat, ya kan? Nah ini mesti digosoki dulu kuku-kuku tuh nang pinah hirang-hirang tuh dikuiti dulu. Kada boleh dipotong loh. Kalau dipotong harus dimandikan. Kalau dipotong potong rahatan haid tuh dipotong.
maka itu disimpan nih, dan pada saat mandi maka dimandikan. Nah, seperti itu. Jadi jangan bagusnya kalau usah dipotong dulu. Nah, lawan hati-hati juga pian besurus-surus nang bibinian nang paluruhan rambut. Pahatan kita haid atau nifas atau nang apa itu tadi, itu mesti pian kepulakan rambut-rambut pian itu tadi. Ya, pada saat mandi dipesertakanlah. Seperti itu. Karena akan sangat berbahaya itu kalau kada kita sucikan. Lain lelakian kan tapi banyak urusannya. Ini binian nih, mana haid, mana nifas, mana wiladah, mana janabah, itu kan banyak urusannya. Mun lakinya tamu, ada bisa melajari bini, nah itu pang lalu ngalih benar. Kamu jawab, nyuruh mengaji kada juga, nah ini malah jari kada bisa juga. Nah itu, makanya sembahyang apa rajin apa anak kada dilajari ya. Nah mudah-mudahan suatu saat kita buka masalah yang berkaitan dengan kitab-kitab khusus tentang haid ini. Dan kalau ada mengarang judulnya, ngarang kitabnya Luqtatul Ajlam. Itu khusus membahas masalah haid, nifas, istihadah, wiladah, itu sebenarnya dibahas oleh Dakwalampai di situ semua. Insyaallah. Mudah-mudahan panjang waktu lah. Kabila-kabila kita baca usul gen bebinian dan walakin ya wajib juga. Oh, ini malah jari di rumah. Nah ini apalagi nang berencetan toh. Ini 2 hari keluar, sehari kada. 2 jam keluar, 3 jam kada. Ini penting itu tuh diketahui. Nah kayak apa ini? Buru aja kayak apa nang berencet-rencet gitu aja. Untung akan enggak? Kada kawa. Mesti suci, wajib dia mandi. Meskipun keluar lagi kenanya. Ini tuh mesti diperhatikan. Dan masanya diakumulasi itu 15 hari. Terjadi itu, walaupun berencet-rencet tadi. Di luar daripada 15 hari, maka disebut dengan darah istihadah ngarannya. Darah istihadah itu darah penyakit, darah kelainan. Jadi minyak keluar daripada 15 hari itu, maka si bibini itu meskipun keluar darahnya masih, itu bukan lagi darah haid. Ini darah nih, darah wala darah istihadah ngarannya. Maka wajib ini mana palin itu menjaga supaya kada titik untuk tetap melaksanakan sholat atau melaksanakan puasa. Nah, kira itu aja dulu masalah-masalah detail-detail kita lanjutkan kena kapan-kapan. Dan insya Allah lebih binian nih sudah mahir aja kalau nak kakak itu sudah. Dan pengalaman jalan pribadinya, lain ibu-ibu nang kada haid lagi ada masalah lagi. Allah lakian ini kan janabat tuh sebuting aja. Kada kawan kok saurangan tuh kan janabatnya itu. Wallahu a'lam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim.